Martin Vare, meie mehaanik, ehitab ka endale turboautot ja nüüd on üsna kaugele jõudnud, et järgmine nädalavahetus lähme Kaagile külla, seal tuleb autole uus aju, uus juhtmestik ja pühapäeval ka ilmselt juba düno, et vaatame korraga poti alla ka. On seda nüüd siin, ma arvan, natuke oma aega ehitanud, aga väga ilusti on kõik asjad teinud, et kapoti alt näeb väga siuke viisakas sile puhas välja. Et mootor on tal M50, 2.8 stroker ja väike turba on natukene, ei tea, ilmselt see on võibolla, mis võib seda jõudu piirata, aga vaatame algus, mis ta teeb ja alati saab ka suurema vastu vahetada. No nii, nüüd me oleme siia Tartusse Maestro Kaagi juurde jõudnud, et Martini auto saab endale uue aju ja juhtmestiku. Täna peaks õhtuks see valmis saama ja homme on plaanis düno. Mul käib teema, et kui palju meetreid juhet on võimalik ühele autole kulutada. Eeldatavasti peaks mingi 50 meetriga hakkama saama. Pihustite baasjuhtmed on olemas, koilide baasjuhtmed on olemas, et kohe lähen vända ja nukka andurite juurde. Tegime ka eile õhtul siin väiksed panused, et kõik panevad 5 eurot sisse ja tegime siis, vaatame, kes kõige lähemale saab oma kilovatti pakkumisega, et siin algasid need 250 ja vist kõige suurem oli äkki 290. Ma isiklikult pakkusin 272, aga eks ole näha, et me arvasime, et see turbo taha võib natuke asi jääda, et ta on veits on väike, aga täna siin Kaak mõõtis siis turbol selle tiiviku osa ära ja arvas, et võib isegi 300 tulla. Tegelikult selle auto originaalne mootor siis sai lahti võetud, plaan oli seda turbotada, aga oli vaanusega mootor ja olid silindrid natuke kaevustada saanud ja olid ovaalseks muutunud. See oli väike tagasilöök, aga sai leitud uus blokk ja uuel blokil oli veekahjustus, seda kui teadsin ostes. Siis tuligi otsus, et puurime mootori suuremaks, et 85 mm peale. Siis oli keeruline leida kolbe korra, et uusi ei raatsin teile osta. Sai leitud M44 B19 IS-i siis kolvid. Sinna külge pandud veel Oliveri vana väntvõll eelmisest mootorist 2,8 liitris oma ja siis Max Speedingu seppis kepsud. Harpi tikkpoldid, originaal kaane tihend ja siis sai otsustatud, et loobun vaanusest ja teile asja lihtsamaks enda arvust tuleb. Non-vaanus mootorid. Pagasnikus on meil tavapäraselt lõigatud minema kõik, mis on natuke ebavajalik. Saaks alati rohkem lõigata, aga tuli siuke ilus silepõrand. Ilus on subjektiivne, aga sai tehtud siia siuke akuraam. Sai veetud plusskaabel taha, sest et rida neljal on algselt aku ees. Kaalu mõttes oleks mõistlik seda natuke rohkem taha viia. Siis tagasi hoidi kütusosakond, et üks boss 044 pump, vahepaak ja vahepaaki siis pumpab originaalkütuse pump siis kütuse ja siis edasi ette on siis see ülejäänud Bossi ülesanne. Sees on meil vahva sinine sisu, mis on igati pidi sinine nii maas, armatuuris kui ka istmete kujul, et salong on veel üsna originaalne, originaal istmed. Et võibolla suviseks sõiduks planeeriksin ikkagi osta mingisugused poolkorvidki, aga talvel on, ma arvan, see originaalismega väga mugav sõita. Käigukang on siis ka Oliveri auto pealt, mille ta Austrias ära lõhkus ja siis ma suutsin selle korda teha, et ta on jällegi tarbitav, väga hea shifter. Käsipidurikang on Suvi Performance ja see on siia niimoodi enam vähem hästi ära peidetud, et sille saab siia niimoodi, ops! Peale panna, kunagi istus vähe paremini. Siis sai mõeldud, et kas paneks autole mingisugused boostikellad, mingisugused näidikud, aga kuna tundus, et neid tahaks nagu päris palju panna, kui juba panna, aga reaalselt kohta ja välimust võibolla siis nii väga ei ole, siis sai mõeldud, et teeks üks lahenduse, et paneks tahvel arvuti, et sõbra autos olen näinud jälle tuus, et siis sai siia lõigatud siukene tahvelarvuti koht. See käib siit niimoodi, ops, magnetiga ära. Et selle saab käima panna. Läheb klõpsti kinni. Ma loodan, et seisab. Ja siia ma saan siis kuvada omal kõike täpselt, mis mul vaja on. Siis kui tuli vaispäeva, siis kui
talvel võib-olla hoog läks natuke suuremaks, siis tekis nagu tunne, et natuke peaks turvalisusse ka panustama, et sai tehtud pool puur. See tehti Sauel ühe inimese poolt, kelle nimi on Janar. Ralli maailmas võib-olla natuke rohkem tuntud. Ja puur on ka passis, et sai ilust ära maantamets registreeritud ja selle on kõik legaalne. Ühendame ära ja paneme käima. Okei. Lihtne. See hall või? Kuule, midagi läks tööle juba. Oi. Salongi lambid küll läksid. Ole see. Pätki tee. Ei tee. Põhjub käima, kindlasti läheb umbad poole järgi. Paneb. Jah. Ei lähe. Kõik lõksu. Oota. Hoiad või? Jah. Vaikus. Nagu ei olekski see sama juhe, mis sealt tuleb. Täitsa perses immo peal. Fucking reis peal. Ma ei taha, et see ära varastuks. Oliver tahts ka saada immot. Küsis juba Soomest järjel paigaldust. Ää küll, teen korda. Tubli mees. Hullu. No pane. Ma panen kütust talle juurde, oota. Pane juurde. Ma vaatan, palju kütust, et see annab sulle. Nime või kummal pool lööb. Siit timeb. Oled maa ei pidi või? No see oli lihtne ju. Jah, see kogu see kobusk teisi pidi lihtsalt. Siis töötab palju paremini süsteem. No proovime teist pidi siis. Praegu läbi pihust, et timeb õhku. Noh, küll. Ma nokitsin vähe siis. Pane uuesti. Eile öösel kuskil kahe paiku auto tegi esimest korda häält. Enne seda veel kontrollisime, kaak kontrollis õigemini kõik rõhud asjad üle. Oli väike viperus siin kütusesüsteemiga, paar asja oli tagurpidi, tegime need korda. Algusel leid käima, tuli välja, et siin on veel immo pandud vahele. Kaak võttis selle immo süsteemi vahelt ära ja siis ta läks käima. Käivite mulle. Et täna hommikul veel nüüd kontrollisime korra, et kõik mootor käiks ilusti ringi, et õrnalt käib küll raskelt, kontrollisime siin peas selle nuka kinnitused asjad üle, et nüüd, ma ei teagi, nüüd vist on enam vähem, et paneme uuesti käima, kaak teeb mingi algseade, saame tünosse ja vaatame, kuidas seal läheb.
299,3 kilovatti, 545 newtonit, see on siis ratas. Väänet ja kilovatti oleks kindlasti rohkem saalt keerata, aga lihtsalt süüde, et kui takistama. Isegi nii jahed ilmaga oli väga kahtlane. Mm-hmm. Ma pigem laseks sul võid sõita, nautida elu. Jah. Oota, aga mis see... Kas see hääl vaata, mis ta teed? Ja see on waistgate, ma juhin hästi madala sagedusega waistgate praegu. Aga ta nagu ei piira või? Ei, seda ta ei tee. Et kas ei ole seda efekti, et sa sõidad? Ei, seda ei tunne. Okei, ta läheb nagu ikkagi selles mõttes ühtlaselt. Jah, ma paneks selle waistgate'i juhtimise kõrgemal sagedusele, aga siis praegu ei jõua järgi nagu süsteem. Ja ta võiks boosti on veest ära kõrgemale boostile minna, siis ei ole see probleemi. Ma olen siis ilges alvas kohas, kus täpselt see 1,2-1,5 parri on nagu veits kehva ala, kus mängida. Palju seda parri jäi praegu? Lihtsam. 1,2 nägin viimase tõmbe. Ta on see, et täpselt veiskid hakkab tööle, siis ta tahab selles kohe üle pinna. Ja kuna praegu on nagu kahtlaselt imelik müra sees nagu mootoris, siis ma ei taha nagu väga keerata see peale. Sõidame natuke? Muidugi. Siis teeme suurema ja parema kollektori ja uue turba ja... Vaatad selle sisseaskunuka asetusega üle. Uh-huh. Ja vaatad oma filteri sisutik üle. Kõik on tim siis. Raimond ütles 290. 299 tuli, jah. Raimond võttis. Till näis. Üle oled saanud raha kaurem. Näiteks päev pidi see ka auto on nüüd valmis. Saime kätte numbrit ünost, milleks on siis laias asus võib öelda 300 kilovatti ja 460 newtonit tagaratastest siis. Ja edas pidi vaatame, mis me suudame temaga teha rajaval.